Saad sa aru, mis praegu uudistes toimub? Šokeeriv appi panade kodu põleb. Päris rett, jah. On jah väga rett. Hoone põleb juba üle 10 tunni, päästeameti sa ise hakkama, otsitakse vabatahtlike. Vaata, sellest, kas me peaksime ka minema või? No ma ütlen, minu vanais oli ka tuletõrju ja siis ei olnud mingit sellist 10 tunnist värki. See maja põles juba 2 tunniga maha. Juba kolme vanaema tulge koju siis. Kumme vanaega? Tegelikult oleks vaja ühte Eesti meest, kes selle lihtsalt ära lahendaks. Mina tean, kes saab aidata. Sa mõtled selle tulekahjuga või? Soojalt vastu võtnud. Ja teisi uudiseid. Päästeametil on endiselt raskusi vanadekodus süttinud tulekahju kontrolli alla saamisega. Häirekeskuse esindaja sõnul oleks vaja kustutustöödel appi veel ühte tublit vabatahtlikku, et... Seda praegu vaja oli. Ma ei ole kangelane, keda Eestil vaja on. Ma olen kangelane, keda Eesti väärib. Mina, kapten Eesti. Egert ka. Tuled jälle läbi akna. Me just rääkisime sellest. Ma tulen sealt, kus kohas ma tahan, eks? Ja kes selle aknand ära parandab? Sino ja see Maunas on viivani peal. Mis ta elab siin nüüd või? Ma ei saa tegelikult millest ka aru peale. Oota, jäta nüüd minu sõbrad nüüd siit välja, eks? Ma kutsun siia neid inimesed, keda ma tahan siia kutsuda. Ma peaks hakkama minema. Ei, sa ei pea minema mitte kuskile. Minu suurepärane, nüüd ajasite käroodi ka veel ülesse. Aitäh, sa teate, kui raske nüüd magama saada. Jääle see kostüümidraama, ma ei suuda sellest vaatama! Kostüümidraama või? Jaa, kostüümidraama! Vaata, mis sul seljas on! Tead, olgu! Ma vahetan selle akna ära! Kohe pärast seda, kui ma olen oma kostüümidraama lõpetanud!